Sampai jago juga ya? Mana? Kembaran gue ini. Najis. Jadi masih ada lagi. Siapa mau apa? Ini berhubung juragan gue udah kegerahan atau bibir ada gigit-gigit aja. Gua nggak tahu dipangkatin bibir digigitin aja. Eh, apa? Bang, hari gua punya sama pelita sembunyi hitam dipakai buat penerangan. Maksudnya? Kita kagak sebanyak kate, kagak sebanyak pelita. Ini hari kita butuh, kita cuma menang. Eh. Nih lu datin abang lumayan. Ya. Eh. Enak aja lu. Nih, nih. Bas, bas. Ayo lu. Patahin bang, patahin bang. Buruan dah, mama. Eh. Lu mainnya pelan-pelan jangan gua tidur no. Pelan-pelan. Kenapa udah pakai duit beneran, berantem udah beneran. Amplopnya sama gue. Ini urusan bayaran dikurangin nih. Udah tau gue yang megang amplop dia kayak beneran. Urusan duit belakangan, yang penting dia kagak gua nggak mau ngerti. Dibalik. Balik. Siap. Alang-alang ya. Eh, Awas, awas. Bocah gua lagi berantem di main gundu. Ini gua aja pala lu. Apa gua kata? Apa gua kata lu kayak Pengantin baru nih.